Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииуль 24 рзы, 24 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. Имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеилак аилатәара. Аҟәа ақалақь Диоскураа рыԥшаҳәаҿы иаатит адәныҟатәи аԥхынтәи акинотеатр ахԥатәи асезон. Ииуль 7 рзы раԥхьатәи усутә визитла Аԥсны даҭаауеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов. Аиашьаратә Республика ахада ҩымш Аԥсны дыҟазаауеит. Раԥхьатәи амш ииуль 7 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дидикылоит Анатоли Бибилов. Ари аиԥылараҿы ирзааҭгылахоит ҩганктәи аусеицура азҵаатәқәа. Иара убасгьы ҳаԥхьаҟа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реизыҟазаашьа аҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр, акультура аминистр, апрокурор хада, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы, ауаажәларратә палата ахантәаҩы. 24 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Ииуль 4 ашамҭазы Аладатәи Ешыра Гәымсҭатәи ацҳала аӡиас арра иалагеит ахәбатәи абаталион аротақәа. Уи аҽны убасгьы ахыбҩык ахәы ҳаракыраҟны вертолиотла адесант дыртәар акәын. Арҭ ахҭысқәа рылҵшәақәа Даур Инаԥшьба инҵамҭаҿы. 1993 шықәса ииуль 4 ашарԥаз Гәымсҭатәи афронт Аладатәи Ешыра аӡиас ихыз ацҳа иқәсыр акәын ахәбатәи абаталион еиднакылоз аротақәа. Дара рҿаԥхьа иқәгылон еиуеиԥшымыз адҵақәа рынагӡара. Ажәбатәи арота анапхгара азиуан Валери Кәыҵниа. Аӡы ҳамшәҭит. Аӡы ҳанамшәҭ, адыршо ихазыҳәан иаанҳажьит. Через мост пойдём. Ҳаицеит через мост. Илан, абри иҟаз учхоз аҩны иҭаз зегьы-зегь на себя взяли. Ҳхахьы иаагеит. Сыҷкәынцәа зегьы-зегь рхы иамеигӡеит, сыӡӷабцәа рхы иамеигӡеит. Зегьы-зегьы аӡәк еиԥш игылт, ҳарҟәыҟәеит. Валери Кәыҵниа ирота еиднакылоз 80-ҩык рахьтә иҭахеит 25-ҩык, егьырҭ иаанхаз зегьы ахәрақәа рыман. Аабатәи арота акомандаҟаҵаҩыс даман Алик Лазба. Уи иалаз убасгьы дҵас ирыман аӡиас ирны аӷа ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара. Дасу ихы дақәшаҳаҭрала инапы нҵаны асписок аҿы, инапы нҵаны абас аӡы хәила аӡы ҳар раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭа иааз убри иаанаҳкыларц убри дҵас иҳаман. Сыхәҭаахьала иуҳәозар, са усҟан ахәра исоуз иахҟьаны аҷкәынцәа уахь аибашьра иаҿын, са арахь ацҳаҵаҟа амедеҳәшьцәа саарган уа сшьҭан. Ацҳа абарҭ анықәса инаркны, ацҳаҿы аус зуан, убри инаркны аашаанӡа ақәгара ҳаҿын ахәцәа. Убас ҳҳәазаны мацара иқәҳгон раԥхьа. Ахқәа ҳавҟьон, ҳгылар ҟалаӡомызт, убас иаҳхыуаан ицон. Нас агәхьаа мкӡакәа ҳгылан, аносилкақәагьы ааҳгеит, ауак-ҳәа амедсестрацәагьы ҳацхрааны, Алик Инаԥшьба, сара, иҵегьы исгәалашәом аҷкәынцәа иҟаз, рыиагара ҳаҿын ацҳа ақәлан. Убыс ҳарҳәеит, хатәгәаԥхарала ицо, рнапы нҵаны, абџьар рыҭаны, аӡы ирны, маневр ҳәа изышьҭаз отвлекающий ҟаҵатәын. Асааҭ 6 рзы ҳәа убыс априказ аҟан, аӡы ҳарц, ус ами, Астик? Аха асааҭ 6 рзы ииуль азыҳәаны ирлахшоуп, усгьы ижәдыруан. Убри азыҳәан убыс априказ ҟалеит, до 2 ночи рыԥсы ршьаат аҷкәынцәа знапы анызҵаз, 2 часа переправа. Ацҳа ҳарны, ԥшьҩык абрахь, ԥшьҩык абрахь. Ус ами? 10 метрак уҩны уцар акәын, ани уақәикаанӡа, нас егьи ҽкаижьуан, абас, абас. Ацҳа агәҭагьы ахы заахаз аҷкәынцәа ҟалеит. Аԥхьатәи блиндаж ҳәа изышьҭоу ахырӷәӷәарҭа ақырҭцәа рҟны ҳҭаԥалон. Уи ҳгеит. 23 шықәса схымӡацыз сара. Ҳнапы аҵаҳәеит. Ус, нас, усҟакгьы иаҳзымдыруазар акәхарын, аха аӡә дцароуп, аӡә даанхароуп, ус иоуп аԥсҭазаара, аибашьра. Ҳцеит гәыԥ-гәыԥла, адҵа ҳаман, с пробежками, аурыс иҳәашьа, по пять человек. В третьей группе я был. В третьей группе мы были по пять человек. Ани ацҳа уқәлаанӡа, ацҳа ухәыҷушәа убоит, аха ани уанықәлак, аура дуушәа ус иаснарбеит сара. Арахь аахысра иаҿуп дара ҳаӷацәа. Иаҳулак аԥхьатәи ҳхыӷәӷәарҭаҿы аблиндажқәа ирымаз иццаны иаҳшьыз ҟалеит, ҳҭатәеит рҭыԥаҿы. Ҳара адҵа иҳамаз зынӡа иахьынӡаҳалшо убра ҳнеира акәын. Убра апекарниа ҳәа иҟоуп. Аабатәи арота аҟнытә уи аҽны фырхаҵарала иҭахаз Арушьан Џьелиеи Оҭар Џьынџьали Роман Габечиеи Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Есышықәсеиԥш сынтәагьы, 1993 шықәса ииультәи ажәылара иалахәыз, Ешыра Лбаатәи ацҳала еибашьуаз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу иҳаҭгәын аҟны. 24 шықәса раԥхьа уажәааны Гәымсҭатәи афронт аҩадатәи ахырхарҭала ижәылоз ҳаибашьцәа ацхыраара рыҭаразы Аҟәа араион Ахбиуктәи ахәы ҳаракыраҿы аԥсуа еибашьцәа ҳауала адесант дыртәеит. Аха авертолиот аҭыҵха рымҭакәа дара рыкәшеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аиҿахысрақәа раан иҭахеит адесант иалаз маҷҩымкәа. Зыԥсы ҭаны еиқәхаз ирылшеит аӷа рхы имҭакәа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа рышҟа ахынҳәра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахбиук иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы иахьа урҭ ирыцеибашьуази иҭахаз аибашьцәа гәымшәақәа рҭынхацәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. 24 шықәса раԥхьа ииуль мза 4 рзтәи ажәылараан агәыԥ Горец имҩаԥнагон аҭакԥхықәра ду зцыз адҵа. Дара ирыдын Ахбиук ашьха аӷацәа рҟынтәи аҭарцәра. Зныктәи ажәыларала уи аҭыԥ анапаҿы агара ус имариаӡамызт. Ашьха ахақәиҭтәра ашьҭахь ауп ианалыршахоз Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аӷа инапаҵаҟа аҟынтәи аҭарцәра. Ахбиук ашьхаҿы аӷа иаанкыларазы еибашьуаз афырхацәа рыцхрааразы ишьҭын абаталион Горец. Гәдоуҭантәи ишьҭыԥрааз авертолиот тәоит ашьха ашьапаҿы, аԥсуа десант аманы. Уи атәара иахьымӡакәа аӷацәа ахымца иадыргоит. Уаантәи аҭыҵра зегьы ахьымӡеит, иҭахаз рацәахеит. Урҭ дреиуоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Хизан Ҷакариа. Иара уи аамҭазы 29 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иара иԥа Беслан Ҷакариа ҳаиҳәеит, иаб агәыԥ Горец данаднакылоз аамҭазы ҩышықәса шихыҵуаз. Убри аҟнытә Леон иордени агәымшәаразы имедали занашьоу иаб иҭаацәа изеиҭарҳәоз ахҭысқәа рыла ауп ишидыруа иаб иеибашьратә ҭоурых. Иара иахьа дҳалагылазгьы аԥсҭазаара ҽакала иаалон. Иаҳагьы иҳаиӷьхон зегь рыла. Нас аб данумам даара ицәгьоуп аԥсҭазаараҿы. Гәымшәара злаз иакәын, зегь бзиа дырбон, зегь пату иқәырҵон. Кәтола иахьагьы нас, са сыкәтолтәиуп, счарқыҭтәиуп. Иахьагьы уа ақыҭараан саннеиуа, зегьы-зегь абри Хизан иҷкәын иоуп ҳәа абас исгәыдыҳәҳәалоуп, зегьы-зегь сшырбо пату иқәҵаны, абра нас бзиа дырбон. Феруза Қаԥҳа длыцәҭахеит лыҷкәын Алмас Қапба. Иара агәыԥ Горец даналалоз 2 шықәса ракәын ихыҵуаз, уахь дышцаз атәы иҭаацәа ирыздыруамызт. Анас ианылыркаа, лыҷкәын иажәақәа лгәалалыршәо илҳәоит: Нхыҵ Кавказынтә, Ҭырқәтәылантә иааны еибашьуазар, сара бсеигӡома, акы бацәымшәан. Абарҭ ажәақәа иахьа уажәраанӡагьы ан лгәы иҭаҵәахны илымоуп. Ашәақь цқьа акышьа макьаназы иззымдыруаз, зыԥсҭазаараҿы аҵыс иамеихсыц лыҷкәын раԥхьаӡа акәны аибашьра далагылоит. Авертолиот иҭаблыз Алмас акыр аамҭа ибаҩ рзыԥшаауамызт, хабарда дыбжьаҵны дыҟан ҳәа акәын аҷкәын иҭаацәа ишырдыруаз. Аха аибашьра анеилга, 22 шықәса рышьҭахь иԥсыбаҩ рыԥшаауеит. Агәымшәаразы амедал занашьоу аҷкәын лԥа заҵә дылгәалалыршәо лылаӷырӡ лзынкыломызт. Нас азнык азын, нас рҩызцәа зыԥсы ҭаны инхаз ишырҳәо ала, авертолиот иҭыԥаз дрыцҭыԥеит иахьа. Аха нас акомандир Сергеи Аршба иакәын ирымаз, рациа даҳмаҭәаӡам, ишԥаҳԥсыхәо иҟаҳҵани ҳәа, дыршьны рациа аазгәыҭан, авертолиот дахьҭалаз убраҟа нас, уаҳа ихабар ҳаздырӡомызт зынӡаскгьы. Нас иара уаанӡа абри ирыԥырра аламҭала азыҳәан сара, нас дара рбаталион ахьтәаз Гәдоуҭа уа саннеи, иҳәеит, сара, иҳәеит, абра, иҳәеит, Нули Пацаци Амичба дыҟоуп, иҳәеит, убри сара лыҷкәын еиԥш дысхылаԥшуеит, акы бысцәымшәааит, иҳәеит, Алмас ахаҭыԥан, Алмасхан ҳәагьы сыхәда, ихәда апатрон хәыҷы нас исзиҳәон, аҟа иҳәеит, абри абас аҭиҵаны исзыҟалҵеит. Ахьбук ашьхаҿы аӷа иҿагыларазы ихалаз 45-ҩык ыҟан, урҭ рахьтә 30-ҩык арԥарцәа ҭахеит, хабарда ибжьаӡызгьы ыҟоуп. Ахьбуктәи аиҿахысра ашьҭахь иаанхаз 17-ҩык роуп. Есышықәса иҭахаз афырхацәа рҭаацәеи аибашьцәеи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны еиқәшәалоит, аибашьра ахҭысқәа ирылацәажәоит, ахьаа зцу амш ргәаладыршәоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Афырхацәа рымҩахәасҭа апроект ала ииуль 5-6 рзы иазгәаҭоуп аибашьратә ҭыԥқәа рахь аныҟәара. Уи рхы аладырхәраны иҟоуп 150-ҩык рҟынӡа аҿар. Апроект иалахәу мҩаԥызго Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҿар ирзеиҭарҳәараны иҟоуп аибашьратә хҭысқәа ахьымҩаԥысуаз. Ари аусмҩаԥгатә еиҿнакаауеит аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә хеилак. Иахьа ашьыжь Очамчыра араион Тамшь ақыҭан аныуаа рхәы ҳәа изышьҭоу аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра хҩык абга рыцҳаит. Ари ахҭыс иақәшәаз изларҳәо ала, абга иаапкуа агыгшәыг аҟазшьақәа аман. Шьыжьнаҵы анхацәа зегьы русқәа ирҿын, аӡәгьы игәы иаанагомызт абга рыҩны иааины машәырра знауп ҳәа. Раԥхьа абга лыцҳаит анхаҩԥҳәыс Индира Аҩӡба. Анаҩс ашҭаҿы аӡы шаалгоз аанда иахыԥаны Џьамила Ануаԥҳа дахәеит. Иббама иара, иббама? Аиеи, абна алеира исуан. Алеира иасыма? Аиеи. Нас абнахь иҵәиуа абна игылан, нас абнахь ихыԥан ицеит, амышмал аганахь. Нас Аӡәыр ицҳама? Стиотя илыцҳаит Қақа. Аӡаагара дахьнеиз аума иахьлыцҳаз ари? Мамоу, абра аӡаагара аҟынтәи даауан, абра илыцҳаит, иалаҭра, уи зегь ҳамбаӡеит, ҳабгоуп иаҳбаз. Абга заҟараазеи? Идун, абни аҳәыс иҟаран, аҳәыс еиҳа хәыҷык еиҵан. Ари аҿы иаанымгылакәа, зыла ашьа хылан иҟаз агыгшәыг ақыҭа иалалеит. Амҿаагара ҳәа иҟаз анхаҩы Сергеи Ануа игәиҽанӡамкәа иҩны азааигәара изыҭрысны ицҳаит. Ашьҭахьҟа саан сара, иара афархь абнахь дцеит, фархьк аазгоит ҳәа. Дшааиуаз, ибжьы геит, исшәакәым. Ибжьы ган ахәыҷгьы дәылҵит, аҷкәын. Аҷкәын дәылҵын, иаргьы ахынтә абӷа дасит, аихагьы икын. Нас ахәыҷгьы дыҩны даныҳәҳәа, саргьы сыҳәҳәеит, нас ишәан, абна илсны ицеит абнахь. Ахәрақәа зауз ауааԥсыра иаразнак ахәышәтәырҭақәа рахь инаган, рыхәрақәа ахьшәарҭаз азы рыхҩыкгьы аԥҟара рықәшәеит. Пациент Ануа, 52-го года рождения, он был сегодня доставлен к нам в госпиталь с диагнозом множественные укушенные раны левой и правой половины грудной клетки, напряжённая гематома. Вот, значит, пациент прооперирован, на данный момент состояние средней тяжести, стабильное. Ну, находится под наблюдением врачей в реанимационном отделении. Амашәыр шыҟалаз иаразнак адырра ҟаҵан араион анапхгарахь, агыгшәыг аҭархаразы аамҭа кьаҿк иалагӡаны арахь иаашьҭын бџьарла еибыҭаз асолдаҭцәа. Иара убасгьы ақыҭаҿы инхо ашәарыцацәа рҽеибыҭаны абна еимырдоит. Аҷкәынцәа еизара иаҿуп, абџьар змоугьы ҳашьҭалан, џьарак ҳзааӡозар, иааԥкны иҟоу абга ҳамч алшоит, џьарак ҳзааӡозар ҳашьҭоуп. Араион ахь ираҳҳәахьеит, комби команда ҭигоит, амилициа аауеит, аауеит, Седра МЧС аҟынтәи ацхыраара ҳарҭап, џьара иҳазкуаз ҳбап. Макьаназы аҵыхәтәанынӡа еилкааӡам абга ақыҭаҿы иҟанаҵаз аԥхасҭа, ас зхы мҩаԥызго агыгшәыг иалшоит арахәгьы аԥырхага рнаҭар. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 11 шықәса аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи. 2006 шықәса ииуль 4 рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь аусԥҟа инапы аҵаиҩит ари аусбарҭа аԥҵаразы. Анаҩс шықәсқәак рышьҭахь аусбарҭа ииаган аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь. Ари аамҭа иалагӡан аминистрра акырӡа аҽарҭбааит, ишьҭыҵит аҭакԥхықәра. Аҟәа ақалақьтә прокуратураҿы имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз акоординациатә хеилак аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵарҭыша агареи ашьауӷатә усқәа рхацыркреи ацәгьоурақәа раанкылареи рзы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиҿкаареи, араионқәеи ақалақьқәа рҿы аусурақәа рымҩаԥысшьеи, аҵарҭыша зго ачынуаа ралкаареи, анаҩс ашьауӷатә усқәа рхацыркреи рзы 2016 шықәса рзы иаԥҵан акоординациатә хеилак. Акоррупциа аҿагылара ақәԥаразы азакәан хықәкыс иамоуп ауаажәлар рыхьчареи амилаҭ шәарҭадара аԥҵареи. Шықәсык иалагӡан ахеилак имҩаԥнагаз аусурақәа маҷым, ихацыркын акымкәа ашьауӷатә усқәа. Сегодня необходимо уделить особое внимание вопросам использования в противодействии коррупции системы мер, включающей в себя меры по предупреждению коррупции и по уголовному преследованию лиц, совершивших коррупционные преступления, а также повышению эффективности деятельности правоохранительных органов по преодолению коррупции. В свою очередь, в этой системе мер в качестве одной из важных составляющих выступает координация правоохранительной деятельности по борьбе с коррупцией, осуществляемая органами прокуратуры. Акоррупциа иаҿагылан ақәԥаразы аусурақәа мҩаԥнагоит апрокуратура хада. Иҟаҵаз анализ иднарбеит акоррупциатә хырхарҭа змоу ашьауӷатә усқәа маҷымкәа аҭҵааразы апрокуратура хадаҿы ишышьҭоу. Ажәахәҟаҵаҩ хәҭа-хәҭала дазааҭгылан илҳәеит, агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргаз аҭыԥқәа рҿы ишалкаахаз аилагарақәа. Иара убасгьы Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Георги Аршба дазҿлымҳан араионқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, акоординациатә хеилаки дареи аусеицура рыбжьоу ирыбжьаму. Зарина Саблирова илҳәеит араионқәа рҿы аусурақәа шырӷәӷәатәу. По районам в большинстве случаев, вот, по результатам проведённого межведомственного совещания установлено, что, к сожалению, координация между правоохранительными органами отсутствует. Анаҩсан ажәахә ҟаиҵеит аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагылан ақәԥаразы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Денис Ҵәыџьба. Иара иҳәеит акымкәа аилагарақәеи ацәгьоурақәеи шаарԥшыз. Ҳара ҳхықәкы азакәантә шьаҭа аҭаны аусқәа рышьақәыргылара ауп, иҳәеит иара. Акоординациатә хеилак аилатәара иалахәыз иара убас иазҿлымҳан иаарԥшу ацәгьоурақәа рыҭҵаараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәгьы. Аиԥылараҿы иҳәан, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа еиҳарак иаадырԥшуа ацәгьоурақәа ишыруаку, рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ирнаҭо алшара инамыцхәны зхы иазырхәо ачынуаа, убри аан иҳәан аҵарҭышагарагьы аҭыԥ шамоу. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз ирзаԥхьан акоординациатә хеилак иаднакылаз ақәҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа имҩаԥыргеит изаамҭанытәиу аилатәара. Амш хәаԥштәы аҟны иқәгылан ҩ-зҵаара хадак. Актәи азҵаара рызкын асиа иҭагало амуниципалтә мазара иаҵанакуа аобиектқәа 15 априватизациа рзура. Ари азҵааразы адепутатцәа зегьы рыбжьы рҭиит аобиектқәа зегьы априватизациа рзура аҿҳәара анахаразы. Ақалақьтә еизара ақәҵара инақәыршәаны, раԥхьатәи алагала 30% рҟынӡа аԥаратә лагала иаразнак иҟаҵатәуп, егьи иаанхо 70% иааиуа фымз рыҩныҵҟа. Ирзалху аамҭа иалагӡаны изыхәҭоу алагалақәа ззыҟамҵаз, уи азы аҭакԥхықәра рыҵахоит. Аҩбатәи азҵаара азкын Гәымсҭатәи афронт актәи абригада акомандир Витали Смыр ихьӡ анаунагӡатәра. Аҟәа ақалақь Инал-иԥа имҩаду 14-тәи аҩнаҿы ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы акыдҵара. Ари азҵааразы адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Аизараҿы иалацәажәан иара убас Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа рнапынҵақәа рырҭбаара алыршара, аҳҭнықалақь азакәан аԥҵара. Убри азын еиҿкаан ақалақьтә еизара адепутатцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи злахәу акомиссиа. Диоскураа рыԥшаҳәаҿы Аҟәа ақалақь ахадареи аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилаки есышықәса еиҿыркаауа аԥхынтәи акинотеатр ахԥатәи асезон аатит. Уи иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба акинотеатр аартуа ацаха ҟаԥшь ԥылҟеит. Ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан анацәеи урҭ рхәыҷқәеи. Афильм ахәаԥшразы имҩахыҵуан зыԥсы зшьарц аԥшаҳәаҿы инеиааиуаз аҭыԥантәи аҿар, аԥсшьаҩцәа. Иубартә иҟан урҭ гәахәа дула ишрыдыркылоз акинотеатр аартра. Аҿар рзыҳәан крызҵазкуа усуп, избанзар, иара аҿар аднаԥхьалоит, афильмқәа ирыхәаԥшуеит, ргәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Аԥхынтәи аамҭазы, аамҭа анумоу, уааины уахәаԥшыр, акыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Актәи амш азы идырбан акиносахьа «Ҩба иацҵакы» захьӡу голливудтәи актиор Омар Си дахьыхәмаруа. Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы ахеилак аспециалист хада Есма Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ахәаԥшцәа заа иалырхырц рылшоит еиҳа ирҭаху акиносахьа. Аинтернет аҿы иҳамоу адаҟьақәа рҿы ирҩыр рылшоит, убраҵәҟьа нас иҳаӡбоит, идҳарбо акиносахьа. Аԥхынра, ахәбыҽха аҿар рыԥсы ахьыршьо, ргәалаҟазаара бзианы иахьымҩаԥырго, абра абас еиԥш иҟоу аҭыԥ еиҿаҳкааит, сгәы иаанагоит, зегьы иргәаԥхап ҳәа. Аԥхынтәи акинотеатр аус аулоит ҩымз, ииуль инаркны сентиабр алагамҭазынӡа. Аҩаша, аԥшьаша, асабша адуцәа рзы амҽышала ахәыҷқәа идырбалахоит амультфильмқәа. Акиносахьа иалагоит ахәылбыҽха асааҭ 20 рзы. Аинформациа ацхыраара азнауеит Спутник Аԥсны. Аԥсны акинотеатрқәа зламаҷу ала, ари аҩыза апроект аиҿкаара акрызҵазкуа хҭысуп Аԥсны ауааԥсыреи уи иаҭаауеи асасцәеи рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы аҳауа аҭагылазаашьа зеиԥшрахо ҳаилыркаауеит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа ҳаракы. Уи иабзоураны аҳауаԥхара ҽынла 10-12 градус рҟынӡа ишоурахоит. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ахәылбыҽха ақәа леира алшоит, аԥша аласра изаатуп, секундкала аласра 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит, аҳаирқәа ӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 20, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 14 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 22, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 19 градус, Тҟәарчал уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 23, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәылрыԥшь уахынла 24, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 26, ҽынла 32 градус, Пицунда уахынла 26, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 26, ҽынла 31 градус, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леира алшоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 25, ҽынла 32 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа. Фатима, перечитай, пожалуйста, фото Абхазии, Южной Осетии, слышишь, да? И ещё?